Nilip constituency ke parlo Koilamati havar Wophong Asar arong isi pen patir piponsi ke damtang Karbianglong Idol season 4 lun kilona se ki jumme lapen Lunsepi Lunsepi kangwailong ke cheng sienong e kachipalong dun kachipahai dun thek ajoine Lunsepi Alisha Ingtipi aphan aliralon pen lapen manpen ki pipen phaikuni ni phai kre trok siani Koilamati mini stadium along karcho ajaimek padukpon Kidamtang Karbianglong Idol season 4 along ke chengsianong e kachipalong dun Lunsepi Alisha Ingtipi ke Nilip constituency ki parlo Koilamati havar Wophong Asar arong amikar birening tilapen rupta teron piatum asupiklo Nilip constituency lake isi ke pa phihu pa havar along pensi nona phong ke chengsi methang aphan methang sarpi asar bura lapen donra batum aphan methang arong aphan methang havar aphan lapen kadukave Karbianglong aphan inut sami Alisha Ingtipi hinpen ase ki jume Lunsepi cheman pen nongme evan pilo Laso nongme ekevan pike kadukave aphansi piniarni nongme evan pilo pusi ninga chingsam pen lapen ningkarong ang thek Lunsepi arong Wophong Asar rong pen patir piponsi Lunsepi Alisha Ingtipi aphan aliracham thepik lapen mipik aliralon pen man peng ke the kipi pajir pen karcho ajaimek thedung dengponlo Laso hud rong sian chot kalisi Koilamati havar thoi lapen inglong havar ki dwara ratum lapen arong kaprek nilip methang havar aphan nongme ekevan pi pupen ningka chingsam lapen ningka chiparong pen karcho pen kedeng dun kadukave bangsuri siso se rat armung chitong dununti Karcho jaimek deng det pen aphi radathing nosita Lunsepi Alisha Ingtipi hin pen inut vet kilun asse lapen banghini lapen bangki thomase pen lun che thak sitame lun parju ponthu lapen la some pen ki wang jilang non ki thurmi a ove ili karbi akhetum toklang ke charli pen chenglok ason ki thekira hin nongme ke wan pi thek je phan kang thur pon je phan si la so jaimek padupon lo None prang ke wang jilangan yan ta lason asai ke deng pon thuji lapen ning ke parung dun kang thur dun ke kinang sot pusi Wophong Asar arong asar raj terona hin pen lam thi jai pon Kachitong dun Diopani College Principal Boson Rongphar Dhoniram Ingti arong GB Sardeng Ingti Paturam Timung arong asar Rasing Singnar Green Farming Society NGO me phu John Rongphar Arlong Rupat ME School abarim Headmaster Mensing Bay Samilang so Waterfall Management Committee ame phu anparta Doigrum Koilamati LP School Headmaster Sar Singh Teron Koilamati Development Committee Songjapo Hurusing Bay lapen ong dungatum chitongdun Di tarik Februari November 2024 ani yaitu Wophong Asar Koilamati lapen dak nilip havar along pen nilitum mamuso Alisha Ingtipi Karbianglong season 4 along winner kilong dun laket tumhan ningarong memelo Karbianglong kang pipen langdam ate itum Koilamati da Wophong Asar bangke kepa phihu padim lo lun kichar li aphan music school pustame ave lapen dak lun kithan ya teacher pustame ave sim besi Karbianglong bang winner kilong dun tumarong ne tu pilih bawa Koilamati pan ningarong ini ningarong pikalam thelo lasi apia potom pan tame chorupar piklo lason usumar pan kirung unthek lapenon lason winarang dengan kecepalong unthek pot laki hai duna bangki Alisha pan tame congratulations pilo havar isi arat Koilamati pen Samson Ingti Karbianglong Live